E faatalofa atu ia te oe le paaga o lenei polokalame o le Lesona o le Faamoemoe i le toe soosooina lenei o le tatou polokalame e pei ona masani ai. O lenei ua tatou oo mai i le vaega muamua o lenei kuata mulimuli, faafetai i le Atua i le faasopo mai o lo outou soifua, aemaise foi so matou ola e faaauau ai le tatou faatalatalanoaga o le Afioga a le Atua e pei ona atofaina ai ia le lesona o lenei kuata mulimuli o le tausaga. Ou te muamua ona faatulou atu i paia o le tatou atunuu i so o se alaalafaga, ia, po o so o se maota, so o se laoa o lo o maua mai lenei faasalalauga, ou te faatulou atu i outou paia. Ae i ai le agaga o le faasoa, ona o le Atua e ou ia le upu o lo o matou faasoaina, tatou aoao mamalu, a, aoao manogi, ia ave lava le viiga i le Atua. Ae i ai le manatu, ua laugatasia uma tatou ona o i tatou o le fanau a le Atua. O le mea lea, talia ma le fiafia lou auai mai i lenei polokalame i le Suafa manumalo o Iesu Keriso ou te faapea atu ai, Talofa, talofa lava. Ae e le i oo atu ia ma sopo atu le tatou faasoa i le ooooga o le faasoaina o le Afioga a le Atua e pei ona atofaina mo lenei itula, ia, e muamua i mea uma ona tatou saili i le Atua e ala i le tatalo. Ae le feagai tatou ma le tatalo, e faatalofa atu foi i auauna a le Atua, faafetai mo lenei avanoa e autovaa mai foi ia le aufaigaluega, susuga i faafeagaiga matou te faasoa, aua lava le faalauteleina o le silafia i le Afioga a le Atua mo i tatou uma lava o lo o maua le avanoa e faafogafoga maimoa mai ai. Ma e le i tua atu i o o lo o i ai le susuga i le faafeagaiga ia Vine. Faafetai lau susuga Vine, faatalofa atu i lenei itula. Faafetai lava i lau susuga le tapuaiga mo lenei foi taeao matagofie. Ia, malo lava. O le susuga Vine o le faafeagaiga mai le tatou Ekalesia, o le Ekalesia Aso Fitu o toe afio mai le afioaga o Aua. Faafetai i le susuga i le faafeagaiga. O le susuga i le faafeagaiga ia Tui, faatalofa atu i lau susuga i lenei foi itula. Ia, o le susuga i le faafeagaiga ia Tui o le faafeagaiga o le Ekalesia i le afioaga i Malaeloa, ia, talia ma le fiafia le auauna a le Atua. O le a tatou saili i le Atua i le tatalo, saunia susuga ia Pastor Vine. Fai tatou tatalo. Faafetai le Atua i lenei taeao matagofie ma le manaia ua e tapenaina. Matou te i ai i lenei foi polokalame le Atua o le faasoaina o lou finagalo. Tatalo i lau afio le Atua o paaga totino o lenei polokalame a o latou faalogologo ma maimoa mai, e i ai lau faamanuiaga i le latou faalogo ma le maimoa. Faamanuia foi matou i nei le Atua i lenei foi nofoaga, a o matou faasoa atu lou finagalo e ala i le tusi a Paulo i Roma. Le Atua tatala lou finagalo mo i matou i lenei aso. Faamanuia foi a matou faigaluega. Faafetai i lou faafofogaina o i matou i lenei taeao, ona o lou Suafa Iesu. Amene. Amene. O le tatou lesona muamua lenei o le kuata mulimuli lenei o lenei tausaga. Ma o se lesona foi e te iloa e matua taua e pei foi ona i ai le lesona o Kalatia, le tusi o Kalatia i le tatou lesona o le kuata ua mavae atu. O le lesona lenei, o se tasi o lesona e faigata foi i le faasoa ona o tatou tusitala o le Aposetolo Paulo, ma e pei ona taua i le talo o le susuga i le faafeagaiga, o le tusi o lo o tatou talanoaina i le kuata lenei, o le tusi i le Ekalesia i Roma, e pei ona tusia e le Aposetolo Paulo. I le 500 tausaga talu ai, sa amatamea ai ia le tagata o Matini Lutelu i le toe fuataina o le Ekalesia Kerisiano, ina ua faitau le auauna a le Atua po o le faifeau i le tusi o Roma, sa tele lava se suiga o le talitonuga a lea auauna i le 500 tausaga talu ai, ma ia faapipii ai i ni aoaoga se 95 e faatatau i le faaolataga e ala i le faatuatua sa ia maua i totonu o le tusi lenei o Roma. O lea la tatou suesueina ia le tusi atoa lenei o Roma i le 13 Sapati o le kuata mulimuli lenei, ma e faamoemoe o se faamanuiaga mo i tatou uma lava, ina ia atili ai ona faamausali lo tatou faatuatua i le Atua ma lo tatou faaolataga, e le mai se isi lava mea, ae mai iā Iesu Keriso ma Lona alofa tunoa e ala i le faatuatua. Lea o le a toe faamausaliina i le tatou suesuega i le kuata lenei. Ia, toe faatalofa atu i lau susuga i faafeagaiga. Ah, o lea la la tatou tatalaina ia le Tusi Paia. Ma e i le tatou faasoa i lenei foi vaega o le tatou lesona o tatou i ai, aemaise lava i le taimi amata lenei, o le taimi lava lenei e paepae ai ma paelago le faavae o talanoaga uma lava e mulimuli mai. Lona uiga, tatou te talanoa i mataupu faavae o le lesona o le kuata lenei. E pei la ona tali ai fesili ia, fesili muamua, o ai na tusia le tusi o Roma? Fesili lona lua, o fea na tusi ai le tusi lenei? Ia, o anafea na tusi ai le tusi? Ma le vaega mulimuli, aisea na tusi ai le le tusi a Roma? Lea la matou te faatalatalanoaina ma auauna a le Atua. O lo o i ai le tatou mau, pe mafai ona tatou faitau faatasi le mau a muamua lava po o le mau autu, ia ona avatu loa lea o le avanoa mo ni olua faasoa i lea vaega amata o le tatou lesona, pe mafai ona tatou faitauina le fuaiupu e 8 o le Roma na o le mataupu muamua, ia o le tatou mau autu lea, faamolemole lava. E muamua ona ou faafetai atu i lou Atua ia Iesu Keriso, ona o outou uma, ina ua taua lo outou faatuatua i le lalolagi uma lava. Ia, e le a se lua saunoaga i lea vaega tatala o le tatou faasoa i lenei foi itula. Ou te iloa le so se tagata foi le taua ia te ia ia ni tagata sa galue. A o la, a o ia faalogoina se tala lelei i le alualu i luma ma le agai i luma o tagata ia sa galue, e le uma lona agaga fia faafetai i ai, ma lona agaga foi lea e faaali atu ai le fiafia o lona loto i le faalogo atu o le aposetolo o Paulo i tagata o le Ekalesia i Roma, mai lana faamatalaga, Ua faafetai i le Atua ona o Iesu Keriso, o lea ua ou maua le tala, o lea e agai i luma ma malosi lo outou faatuatua i le Atua e ala i le alofa tunoa. E pei o le mea lea tatou te tau talanoaina, o le i le tusi lea o Roma, o le taua o le mea lea o le faaolataga e ala i le alofa tunoa. Lea la e momoli atu ai e Paulo lana faafetai, e le gata o le laveaiga a Iesu i lo latou soifua o tagata Roma o le Ekalesia, ae o le tumau ma le ma le faamalosi o tagata o le Ekalesia. Faafetai. Malo. Ia le susuga Tui, le sau fa soi le vai. Ke iloa e maua so'u manatu e faaopoopo i le saunoaga a le susuga a le faifeau i le tusi foi o Mataio e 5 fuaiupu 16. Ia susulu atu lo outou malamalama i luma o le lalolagi, ia ona vivii atu ai lea o tagata i le i le Atua. O le mea lea e tupu i ia Paulo, e le o Paulo na faavaeina le lotu i Roma. Tatou te oo atu i ai po o ai na amataina le Ekalesia i Roma. Ae to le pulou pe a manatu i ai. Ia a leitio foi la le aposetolo a faafetai aua e le o ia na amata, a la e faalogo o la e tupu le Ekalesia. Ekalesia. A, e ono puse loa lea o le aposetolo, e vivii atu lou loto faafetai i le Alii, ona o lo outou faatuatua. Amen. Taua le mea lea o le faafetai o le tagata i le Atua ona o le lelei o lota olaga. Ae papasi foi i le mua tagata ae inoino ia taita. Ia sa fesoasoani atu lena i le tatou faasoa. Malo la. E pei e manaia le faasoa lea i le tulaga o le le tala foi lea a Iesu lea e saunoa ai le susuga i le faifeau. Ia tui o le lea na fai Iesu, ia avea outou ma malamalama o le lalolagi. Ia, e i ai isi a tatou vaai i le fetu, e i ai fetu e matua pupula malamalama, e i ai fetu e pei e ola mai ae le fia ola. O le fetu la e pupula malamalama, ou te iloa e matua tele lona sao i le mala faapupulaina ma le faamalamalama o le mea pogisa. I lau vaai la i ai i le pei ona lua saunoa foi, a, o le Ekalesia i Roma o se o le isi fetu matua, aua e pei ona tatou vaai la i le tusi nei o Roma ma le faamatalaina e le Aposetolo, e lea la pei ona ou taua i le amataga, na liua ai le olaga o o Martin Luther, ia ma isi foi muaau o le talalelei pei o Ioane Uesele ma lona uso o Charles, a, Charles. Ia lea la se i tatou e vaavaai la i le tusi o Roma, o a ni mea faavae o i ai, a, o le fesili muamua la ou te fesili au i ai, o le tusi le tusi o Roma, ia lea ua tatou iloa uma lava, e pei ona silafia o le tusi, o le tusi o Roma lea Fuaiupu muamua, a, pe mafai ona tatou faitauina le fuaiupu muamua. Ia, ia, o au o Paulo, o le auauna a Iesu Keriso, na valaauina e fai ma aposetolo, ua tofia e talai le talalelei a le Atua. A, ia, o lona uiga, e leai se isi na tusia le tusi o Roma e pei foi ona tatou talanoaina le tusi o Kalatia, o le aposetolo lava o Paulo. E i ai se lua faaopoopo i le vaega lea o le tusitala a le Ekalesia, oi o le, o le tusi o Roma. E i ai le fesootaiga tele lava a le tusi lea ma le tusi o Kalatia e ala ai ona faamaonia tele o Paulo. Tusi o Kalatia lea sa tatou vaavaai i ai i le le feteenai o le Tulafono ma le alofa tumau. O lea foi la ua sau i le tusi lea o Roma, o issues lava ia e lua o lea, o lea e e i ai lava i luga le aposetolo, o lona uiga e i ai le fesootaiga. Lona lua, o lea lava ua tautino mai le Le tusitala. Tusitala o ia o Paulo. Aemaise lava i taimi ia Pastor, aua o lea tou te talanoa foi a, i le taimi lea sa tuufaatasia ai le kanona, sa e i ai le talaaga faapea e le i faigofie ona o le tele o tala tagata foi ia o tusitala sese, a, e le e le ni tagata na inspire e le Agaga ma taitai e le Agaga. Ae faafetai o lea e tautino mai lava Paulo o ia o le tusitala o le o le tusi i le Ekalesia i Roma. Lau Susuga Vavine pe i ai sau faaopoopo i le vaega lea. Ou te iloa e le toe tau faamatalaina o lea ua talanoa mai tusitala ia na tusia tusi o Paulo ona o le te iloa le malaga lona tolu o Paulo lea na na ia tusia ai le tusi lenei ma taumafai e avatu le feau faapitoa i Roma. Ona o le o le issue lava foi lea e pei o le lea e toatea mai tatou mai Kalatia i le issue lea o le peritome ma le ma le faaolataga a le Atua lea na taumafai foi Paulo e tatala. O le popolega la o Paulo, lea na ala ai ona tusi le tusi lea e ave i Roma, i te i ua sosolo lea, ia ia le ma'i lea ia aooga sese ia agai i Lea na ala ai ona tusi e Paulo le tusi lea. Aua a vaavaai pe a tatou faasolo i le tatou lesona, mai ua gaugau lona loto e fia oo lava. Fia oo lava. Ia, faafetai. E inu lona saunoaga faatatau i mo le ou te iloa ua uma ona tatou talanoa i le tusi o Kalatia, ia e tuu ia le tusi o Kalatia aua e pe a ma le 14 ia vaiaso talu ai na talanoa ai le vaega lea ia Paulo. E i ai ni lua saunoaga e faatatau i le tagata lenei o Paulo ma le uiga ese o lona valaauina, a. E foi lea i le faaaogaina e le Atua i le galuega. O le, o le mea ou te iloa ai au pe a suesue faamaumauina o tala o Roma, o le tagata lea tusa o le tasi lenei misionare i le faamaumauina, e ese lava lona tulaga i lana talaiga i, e le gata i le tele o nuu ia e pei o Korinito ua e tulalata ma Roma, ae le i solomuli lava i lana i lana alu atu i lana galuega. Mataulia foi o Roma e le faigofie. O le taimi lea o pulega saua foi la lea a tagata Roma, ae le i fefe lava ia Paulo e momoli atu le feau lea. Mea lava lea lea afai tatou te matauina le tusi a Paulo i le Roma 15 lea e faataoto ai mai, ua ou naunau lava ou te fia pai atu, ae tatau ona ou afe muamua i Sepania. Ia ona maua lea o se avanoa ou te agai atu ai. Ona o le tagata e, tagata naunau, o le tagata e tele lona faatuatua, o le tagata e le, e le faalagolago i lona malosi, ae vaavaai mai o le tagata e faalagolago i le Agaga Paia. E taua tele le mea lea. A i ai le Agaga Paia ia te oe, e le iloa po o le a le mea o le a e toe fefe e fai fea. Faafetai. Malo, faafetai. Tuu atu pe i sau faaopoopo i le soifuaga o Paulo ma lona soifua liuaga ma le aoaoina. Iloa e e le tau toe faamatalaina le soifua sa soifua ai le ae le i liliuina e le Alii Faaola ma avea o le ipu o le Talalelei. A o le tagata e uiga ese foi le le leaga ma le ma le saua i le au kerisiano. Ia. Paulo lava ia na tau mai ia lona olaga e le o se olaga foi lea e alofa i le Atua, o le olaga e oo ai ia i latou o e na mulimuli i le Atua sa sa ia taumafai e fasiutia. Ia peitai ina ua sui e le Atua, ia ma avea ma ipu o le Talalelei, o le tusi lea o Muamua Korinito mataupu 11, tatou vaai ai i le ofoofogia o le olaga ina ua sui e le Atua. Sui mai le leaga, avea ma ipu o le Talalelei. Tatou te vaai i le tala a le tagata lea o Paulo, ua i ai lava nisi sasa e tele, ni fetogi e afe a, ia, ma sauaiga ma afatia i le vasa. A o le mea sili lava ona pele ia ia, o le Ekalesia a Iesu. O lona uiga, mai le leaga, faaaoga e le Atua e avea ma ana mea faigaluega malosi mo lona faaolataga. Pei o le mea lea tau vaavaai i ai ia Paulo le tulaga foi lele o le mai au aposetolo uma e 12 a vai i 12 soo Iesu ia le leaga e e i le tagata lea sa fai ai le le palota ia ae pei se i e confirm ina lena tagata o Paulo lea sa faaatoa i le 12 i lava mai le 12 uma lea mai tagata ia na mafuta mai Iesu. O Paulo e le i aoga ia Iesu a, i le 3,000 tausaga. A o le tagata na aoga faa-Farisai o i lalo o le tagata igoa ia Kamalieli. Ae ina ua valaau e le Atua, fai mai le faamatalaga atoa lea tatou suesueina i le tusi o Kalatia, na faaali ai Iesu. O le faaaliga la lea ou te iloa lea e, e tele lava le le naunautaiga lea, ma e lea ua tatou maua foi lava i suesuega a le Afioga a le Atua, na o le pau lava lea o le aposetolo i nuu ese e matua filiga, o le uluai aposetolo o nuu ese. Ia te au, ia, o lona uiga o le tagata e tusia le tala, ma a leitio foi a faigata, e le gata o le tagata professor o le Tulafono sa aoga faa-Farisaia, lea e taua i le Filipi foi lea e 3. Ia, ae o le tagata na faaali sao ai i ai Iesu. E le o ni mea foi na aoga, e le gata o mea sa aoga ai i le Tulafono, ae faaali Iesu le alofa tunoa i le Revelation. Ah. Lona uiga la ia te au lava ia, o le tusi nei o Roma e le o se tusi foi la lea e te faatemeteme i ai. Ona o le tusi tala, ia, o le tagata na aoaoina lelei le aoga, ae toe faaaoga e le Atua i sau faapitoa. O lea la tatou atu i le fesili lea o le O fea la na tusi ai tusi nei? Aua e taua mea nei i tatou malamalama, a, i le faavae o le malamalamaaga o le lesona atoa lenei. Ia, se i tatou faitau le mea na i ai le nofoaga, a. O le Roma na e 16 foi muamua ma le 2. Se i tatou faitau lava faamolemole. Roma 16 foi muamua ma le 2 na e aumai ai sina, sina clue laitiiti lava i le nofoaga. Ia, 16 foi muamua ma le 2, se i tatou faitauina faamolemole. Ou te faailoa atu ia te outou lo tatou tuafafine o Fipe, o le tiakono lea o le Ekalesia o i Kenikerea, ina ia talia o ia e outou i le Alii, faapei ona tatau i le Au Paia, ia outou fesoasoani foi ia te ia i mea a outou e aoga ia te ia, aua foi e toatele ua ia fesoasoani ai atoa ma au nei. Ia, ou te le tele lava le tatou faitau ae fai tamai mea na aumai ai sina faamaoniga o le mea na tusi mai le tusi. Ia, o le a se lua sailiiliga i ai i le lenei foi vaega o le lesona? Ia, loga e leai se isi nofoaga o i le mea lea ua taua o Kenikerea lea na tusi ai le tusi, a o lea e tau mai foi ma tiakono fafine lea o Fipe, ona o le tagata lea e nofo tonu lava i le nofoaga lea e faamaonia o i lea na tusi ai le tusi. Leaga lea ua aumai e Paulo, o le tagata lea i outou alolofa i ai, ia ma fesoasoani i lana galuega lea e fai. Ma o lea e ese le mea lea ua tusi atu ai Paulo o lea ua valavala mai. Ia, e leai la se isi nofoaga o lea ua tatou malamalama, o Kenikerea lea e tusi ai le tusi. O lona uiga e le i tusia i Roma, aua o lea e le i oo i Roma. E le i oo i Roma. Nofoaga lea, o nofoaga nei o le nofoaga i fea? I Korinito, a? I Korinito. Ou te iloa o se aai o Korinito ia le vaega nei. Ia o Korinito i lalo o Eleni. Ia ma Maketonia. Lona uiga e mamao lava le mea lea e tusi mai e Paulo le tusi ma Ma le mea la e i Roma. Ia lelei, ou te iloa o la ua maua le vaega, a, o le nofoaga, a. E lelei lava tatou faamaonia mai le Afioga a le Atua, aua e i ai foi ia mea foi lea a tatou e nofo lava tatou ma fai a tatou faaiuga, ae faafetai o lea e maua le faamaoniga i totonu i i, a, o le nofoaga. Ia, o anafea la na tusi ai le tusi? Pe a fua i le malaga a Paulo muamua a lona lua i le 49 seia oo i le 52. A o lana malaga lona lua i le 5, le 53 TA agai i le 58. O i la i le vaega lea o le 53 58 TA, o i tonu lava lea na tapena mai ai le Tusi a le Aposetolo. I lau lea vaavaai. Ou te iloa pe afai e tatou te vaavaai i tusi o galuega, a, i le faataamilosaga o malaga Malaga a le Aposetolo. Ia lona uiga la e sao ai le saunoaga a Susuga a Vine, a, o le malaga lona tolu la lea, aua e peiseai o lana malaga lona tolu lea e land tonu lava i luga o le ti'a e 53 na i le 58. Ae foliga mai o le faaiuga o le 58 lea na tusi ai le tusi i i le nuu lea, ona e manatua foi lea sa asia e Paulo ia Kalatia, lea na tatou talanoa ai. Ma e i ai nisi o faamatalaga e faapea o le le malaga a Paulo i Kalatia, lea na alu atu ai fetaui ma le aualii ia lea e faia le faasalalauina o le mea sese lea. Aua e pei ona saunoa le susuga i le faifeau ia Tui Lamatana, these are basically the same issues. O le faaolaina e faatuatua ma le faaolaina i galuega ma ma le Tulafono lea na talai e aualii le Kalatia. Lea la na ui mai Paulo. Sau la Paulo faapea, sole, ua mautinoa la ua iloa le aukulu lea sa i i. Lona uiga o le faaleagaga foi la o Roma lea e fai au ai. Lea la ou te iloa tusi atu ai loa i le taimi lea i ina. A, e lelei tele ou maua le auga o lea vaega. A, o anafea, lona uiga o le TA e 58, po o le faaiuga o le TA e 58. Ia, o le a tatou oo mai i le fesili taua, ou te iloa o le fesili taua lava lea i le tele o mea. A, aisea la na tusi ai le tusi? O lea na ou tau tau atu ai le isi vaega lea i lana malaga lea i Kalatia. A o a nisi vaega taua i le lua faasoa foi ma le sailiiliga i lenei foi lesona? E i ai le galuega e 18 faamolemole lava, pe fai tatou lio i ai. Galuega 18 foi po 18. Ia na avatu lea o le avanoa mo le lua faasoa. A, galuega 18 fuaiupu 18. Ia, se i tatou faitau faatasi. Ia, ua nofo pea Paulo i aso e tele, ona faamavae atu lea o ia i lau aposetolo, ua latou foi atu i Suria, o i latou ma Pisila ma Akula, ua na sele mamā lona ulu i Kenikerea, auā ua na fai lana tautoga. Ua oo i gātai o Efeso, ona tuua lea e ia i lāua i lea mea, a ua ulufale o ia i le sunago, ma lauga iā Iutaia. Ia, o lea e tau mai i ia le tulaga o le malaga ese atu a Paulo, a, mai i, a o lea e tau mai igoa o tagata ia o, o lea e tau mai i, o Akuila ma, ma Pisila. A, o tagata ia na faavae le Ekalesia i Efeso, a. O le a se, le a se mea o tau mai i vaega lea o le mafuaaga o le tusi e tagata lea o Paulo. E pēlā lea na ou taua o le tau follow up e Paulo o tagata ia ua muamua i fea. O lea e foliga mai ua o e faasalalau le tala sese lenei, a, i o i Roma. Ia, ae i ai se isi mafuaaga i le lua lava ia faasoa i. O le isi mea lea e tupu o lea e i ai lava ia tagata foi ia Iutaia lea lea i totonu lea e feainai ai i totonu i totonu lava i Roma, a, lea e loloto i Roma. Ia, o le tasi lea vaega o la e toe tau faamalosi. Tusa o le isi lea feau faapitoa o le Tusi o Roma, o le feau faamalosi. E le gata o le feau faamalosi, ia o se feau lapatai, ona ina ia mausali ia, ia mausali tagata ia pe a o atu ia, ia tagata ia e tau aoao sese, i ne i aafia ai o le atugaluga ma o le isi lagona o le aposetolo o Paulo, ina ia maualuga le vaavaai o tagata i le alofa tunoa. O le isi lea mataupu autu lava o le, o le vaavaai a le aposetolo o Paulo, ia maualuga i mafaufau o tagata le alofa tunoa e faaolaina ai tagata i le faatuatua. O le toe faamausaliina o le liuaga o tagata ia, e le o se isi mea, o le alofa tunoa. O lau na faitau i le mataupu lea o le tatou lesona. Tau e te au le tasi o mafuaaga o le manatu e toe tusi le tusi lea i Roma, e le gata pei ona taua ina ia tau taofiofi ai le talaiga sese lea ua alu atu, a, e uiga i le Peretania, ae toe faasaosao lelei ai e Paulo mea le sao la ua tupu. Ia, toe faamalosi ai foi ia Akuila ma Pisila, ia, aemaise o i latou e ua i le Ekalesia, ina ia o latou iloa le mea lenei, pe peritome pe le peritome. E leai se uiga o lena mea. O le mea taulia, ia liua le loto. Ia sui le olaga ma soifua e ala i le talia o Iesu, ia, ma faatalitali i le aso e afio mai ai le Alii. Pastor, lea sa tatou taua i le amataga le Ekalesia i Roma, lea na vivii e Paulo, ona o le latou naunau ma le, ma le, fai mai ua tautaua latou i le lalolagi. A o le mea lea e fai lau tala alii lau susuga, o le Ekalesia, aua o lea tatou te le i oo atu ai, o le Ekalesia i Roma pei ona e saunoa, e le i faavae, e le i faavae e Paulo. O lea foi lava e e i ai traditions fai mai faavae e Peteru ae le faamaonia. O le mea lea na fai lau tala, foi la lea, e foliga mai, o lea e vaai Paulo i le Ekalesia i Roma, o se Ekalesia o la e manaia. A o le faafitauli, e leai se faifeau. Manatua o Ekalesia uma ia na ui mai Paulo, e toto e Paulo le Ekalesia ma tuu ai le ma tuu ai le tagata galue ma le faifeau. A o le Ekalesia lea i Roma, o tagata pei, vai pei se i tau atu ai, a, o tagata fai mai na liua mai le aso Pentekoso foi lea le galuega mataupu e lua. Lea na o atu lava o tagata naunau na o atu lava faavae le Ekalesia. Ekalesia lea i Roma. Ae leai la se faifeau. Ma e pei se i lau ia vaai ai, o lea ua vaai Paulo, o le Ekalesia la le Ekalesia lelei, faavae tagata lelei, a o si ona e leai se e leai se faifeau po o se tagata sa aoaoina lelei e taumafai la e defend mataupu ia la o atu ma kamase ia, a, lea o atu, lea na o atu mai i Kalatia, lea la e ui atu lava ma o atu lava e fai faasega le. So e foliga mai la, o se tusi ina ia mua'i warn tagata, ma lapataiga tagata, ma taitai pea tagata i le aoaoga moni faa-Kerisiano e pei ona i ai le talia o le faaolataga a le Atua i le faatuatua. Ia, ae le o galuega, ia. Ou te iloa la, lea o le a tatou see atu loa la i le in the theological issues, ha? O le first theological issues o le tatou tusi lea e faitauina. I le vaega lena e faatatau i le faanaunauga o Paulo i le na malaga atu i le Ekalesia i Roma. O le a se vaega taua i le tatou lava ia suesue atu i ai? E lelei lava tatou faitau pei o le Afioga a le Atua. A, ia, Roma lena e 15 fuaiupu e 20, faamolemole lava. E oo atu i le fuaiupu, lea o le a tatou amata mai le fuaiupu e 24, faamolemole lava. Fuaiupu e 24 e faapai mai le, faapau mai le 26. Se i tatou faitau faatasi fuaiupu e 24. Ia, a ou malaga i Sepania, ona ou alu atu ai lea ia te outou, auā ou te faamoemoe ou te asiasi atu ia te outou i lau malaga. E molia foi au e outou i lea mea pe a ou mua'i malie te isi i lo tatou feoai o outou. A o le a ou alu malaga nei i Jerusalema, ou te auauna atu ai i le Au Paia, auā ua loto Maketonia ma Akaia i sauni se alofa faitele i e matitiva. O le Au Paia o Ierusalema. Ia, o le a se lua? O lo o i ai se faanaunauga i le aposetolo a? O le a se mea o la e faanaunau ai? Ae a toe sau se isi feau mai le Atua ia te oe se isi mea e te agai ai, ona sui lea o lou mafaufau, lolo i le mea la e fai mai ai le Atua. Ae ou te faataunuua lava le mea lea e te mafaufau ai, a o la e manao le Atua e te afe ai. Aua o le mea lea lea e fai mai ai le tala, e ui lava i lou naunau, leaga e tatau ona ou afe o lea e moomia au i Maketonia ma Akaia e tatau ona ao le meaalofa lea. Leaga o lea ou te alu i Ierusalema, i le mea lea i le Au Paia, e i ai nai tagata vaivai la i o, se i ave i ai se meaalofa e fesoasoani ai i le Ekalesia lenei. Pei ua le au tatou, o a tatou miti ma tatou tatou vision o lea tatou te vaavaai ai. Ae a fai mai lava le Atua e le o fetaui i le taimi lea ae sui le mea e te agai i ai, lolo i le mea fai mai ai le Atua. Aua le faia le iloa o le tagata. Taua le faalogo i le Alii. Faafetai. Malo. O le o le faanoanoaga lea o le aposetolo ia oo o I Roma. I Roma. E pei o le city lea. Pei o DC lea taimi nei o i le laumua o le Malo tele. Sa faananau lava la le aposetolo e alu i ai le feiloai vaai mai, e pei o le mea lea e sau le tatou lesona o le faamoemoe, a, e ui lava i nei mea o telefoni ma email, a, a o le faafesagai e lagona ai e o le mafagifaga. Ia, ae ta te talitonuina foi o la ua ta oo i luma o le mafutaga lea. Ae i ai le mea na ala ai ona pei ona saunoa le susuga i le, susuga i le faifeau, i le mafuaaga na ala ai ona toe mimilo lava le malaga a le aposetolo ma le alu i o i Roma. E le faapea o musu le aposetolo e alu, a o le manaoga. Manaoga le galuega. Manaoga ua. Lua, lea fai mai, a ua alu malaga i Sepania. O le moomooga foi o le tagata lea o Paulo, e moi lava o lona faamaumauga ia oo i I Roma. Ae a fetau i le uiga o le tagata lea o Paulo, e manao e oo i mea e le i oo i ai le talalelei, ave i ai Iesu, aua o la ua i ai le lotu i fea. E oo atu lava la le aposetolo, ae se i tau toto muamua atu Ekalesia i isi nuu e le i oo i ai Iesu. Ia o lau lena toe faasoa i le taeao. Manaia, malo, manaia le faalauteleina e le susuga i le faifeau. A, o le agaga tonu lava lea lea e i ai le aposetolo. A, o le agaga e le manao e nofonofo, e le manao e maumau. Aua peiseai o la e tau atu ia Roma, vaai, a ou oo atu i ina, ou te fia oo i Sepania e manaomia la lo outou lagolago. A, e manaomia e au se tou fesoasoani tau atu. Pe a ka vaavaai ai i le, ae ia tau atu ai tagata. O le agaga o lenei aposetolo, e le alu e tafao. Aua e pei o tatou, a, ia, aua o le laumua lea o Roma ia, a, o Italia i ia aso. E manatua o Roma lea sa pulea le lalolagi. Ae na faanaunau la le auauna a le Atua, ia, e fund e le Ekalesia lea lana mission i Sepania. Ia, e i ai se isi vaega faatatau i le faanaunauga lea, o le a la le mea ua tupu? Na oo, na tau lau o le faamoemoe pe leai? Lea la la tatou oo mai i le vaega lea, ou te iloa pei ona saunoa Susuga Luli, ia, e ese, e ua le ogatasi foi futia ma le, ma le umele, a, e ese lava le finagalo foi o le Atua. Se i tatou vaavaai la i le galuega e 25 fuaiupu 11 faamolemole lava. Se i tatou vaai po o le a le mea e tupu, a, galuega lea i le 25 fuaiupu 11. Aua afai ua ou amioleaga, o ua ou faia se mea e tatau ona ou oti ai, ou te le musu lava ina ou oti. Ae afai e le moni se tasi o ia mea ua latou molia ia, e le mafaia ona tuuina atu au e se tasi ia te i latou, ou te valaau ia Kaisara. Ia, e le a le mea ua tupu ia Paulo i i? Na oo le malaga a si aposetolo i le mea lea na alu i ai i Ierusalema. Maria na ave Paulo ma isi pagota foi e ave faapagota-ina. Na o le taitai mai ave ia pagota foi e loka faatasi. Ae sa ave e taitai ia Paulo loka tua i lona fale ma ona o le taofi na poloka ai fuafuaga. A ona o le e au ai na tatou talanoa, o le le o faatasi o fuafuaga a tagata ma ma le Atua. A o le mea e a fai mai lava le Atua o le mea e fai, o le mea lea e nofo ai, o le mea lea e alu ai, o le mea lena e tai pei la o le mea lea ua tupu i le aposetolo. A ua ua taofia lana fuafuaga ma lana plan foi lea na mavaevaeina i ona o se e i ai le mea lea e tupu ai i le taimi lea ona o tagata Iutaia pe a fai tatou vaavaai i ai, ua molia e tagata, ua molia e tagata Iutaia le aposetolo ona o le igoa o Iesu. O Iesu. Mea lea fai mai Paulo, e leai se uiga e, ua tele ou taimi ou te nofo ai i tagata ia, ae le lagona le, e le lagonaina le feau. Lea foi na aumai e Paulo le mea lea fai mai, e pei lava outou o le upu foi lea a Isaia. Tele ina outou faalogologo, ae tou te le lagonaina le talalelei a le Atua. Ua pei o le malo ma le maaa o outou loto ia, ia le papa o outou loto. Mafuaaga na. O le mea la lea e tau taumafai Paulo, o lea lava e taumafai Paulo e finau le mea lea, ina ia oo lava lana. A o lea ua saisaitia i le vaega lea. Leaga lea la tatou te le i oo agai atu i isi mea, po o le a se taunuuga na oo i ai le aposetolo. Ia, a o lea e faasolo atu ai tatou lesona. Amen. Iloa e e le i moemiti le aposetolo e i ai se mea o le a tupu i lana le Ierusalema. Ae pe a tatou vaavaai i ai o lona faamaumauga e alu atu lava i i alu loa i Roma. Peitai na toe afe mai lava seia alu e ave le meaalofa o nai tagata la e puapuagatia ma malotio ai i Ierusalema. Ae ua oo atu ai le aposetolo ma faasoa i le alofa o le Atua. Ia, ae ese le mea na tupu ai. Ua foliga mai ua toe sauaina e tagata le aposetolo mogu ese. Ia, o le mataupu lava lea ia Perekomei. Ia, ma tatou vaavaai e ui lava e le i mafaufauina e le aposetolo le auala lea e alu ai o i luga. Ia, ae faafetai foi lava o lea ua tea ua ua alu ai faapea i o, ia ua maua ai le avanoa e oo ai i fea? Ia. I Roma. Oh. Aua e pei o le mea lena sa tau fai i le vaega muamua e establish le tusitala. Ah, o Paulo na fanau, e le i fanau i Ierusalema. Sa fanau i mea tau o Taso. O Taso o le kelikoli o Roma. O lona uiga, vaai outou i le faiga i le Atua o le mea, ah, o la e sa gaugau ai o i o. Ae talu ai ona o ia o le citizen i Roma. Ona fai loa lea, aua o lea tatou faitau la le galuega lea, tusi le galuega o le mataupu e 25 ma 21. Fai mai, o lea o le a toe finau lana case ia Kaisara. La la ua fai mai Paulo, vaai, e leai ma se isi a outou, a, e tele lau aia ua o au o le citizen i Roma. Ia, faafetai la e pei ona saunoa le sui Ia, o isi taimi e faapena tatou, faapea tatou ua soli ua falepuipui alii. Ae le iloa, e ese lava auala le alii. O taimi faigata foi o tatou olaga, o isi na taimi e faaaoga e le Atua e tatala ai isi avanoa, isi mea, ae tele lava o taimi e complain tatou. Ae faafetai i le auauna a le Atua, ia lea sa foliga mai e tuu lava le finagalo o le Atua e faasolo lava le polokalame ia a le Atua, pau lava le mea, ia, mai po o le a le mea e oo i ai. Faafetai le tulaga lea o le oo o le auauna a le Atua o se tagata o lea e avatu faapagota. Ia aua e moni lava na ave faapagota, ae na fai mai na alu atu lava Paulo ia nofo i lona fale toto. Fale rent. Fale rent. A o le mea na manaia ai le nofo a Paulo, mai na fai ai lana sauniga faataalai. Talanoa i tagata. E le i avea le saisaitia ma le reputation lea i le vaavaai a tagata. Ma auala e natia i lalo le le sisi pe i luga o le fua o le talalelei. Na fai ai le galuega a Paulo, mai ua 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 atu i ai tagata. Ua fiafia i ai tagata i polokalame a o lea e fai, o lea na avatu e le pogata, ae avatu fai e le pogata sauni. O isi taimi e, o le isi tagata e aoga ia le leaga o le vaai a isi tagata foi lea mai tua i aga ia. E tupu ai lona malosi e fai le mea sili. Malo. E le natia. Aua o tatou e, aua e pei lava ona silafia, e tau loa oe o le pogata, pei e faasinosinogia lava oe e tagata. Ma avea ai ma mea e, e i ai loa le mea lea pei ua e le manao e aliali oe. A o Paulo e le, o la ua loka, la ua nofo i lona fale ae aumai valaau i tagata e omai e faalogologo se i, se i faailoa atu lava le mea lea na sau mai. Le valaau lea a le Atua i le alofa tumau. Ona o lea o le isi autu lava foi lea e talanoa i o le faatuatua. E leai se tagata faatuatua e nofonofo. Tulai ia ma taulu Faafetai. Amen. Tu i so faasoafaga lea e le i tatou e oo atu loa i le Taua e te au le o le o Paulo e le gata ina fai mai sona manatu ae soifua mai Paulo o lou oti o lou manuia o lou ola ua ia Keriso. E le i popole lava Paulo pe oti ai i totonu o le falepuipui i le talaiga o Iesu. Ae na matua fai lava le galuega e Paulo, ua iloa e Paulo, pe oti e mulimuli mai le tau i mua. Ia, o se lesona foi lea mo tatou nei taimi. O tatou e ailoga i nai sakia a le nuu i le lotu pe ua tau musu loa e alu i le lotu ma tau le faasoa Iesu. Ae o le lesona lea, ia tatou loto tele e faasoa Iesu i avanoa tatou te maua ai, e faasoa le faaola. O isi foi taimi a tatou pei a A tutupu loa mea faapea, pei e foliga mai ua tatou manatu, se pei lava e le o le finagalo ea o le Atua. Aua e pei o le manatu lava o le tagata, a, o le manatu o tatou, e sologa lelei uma lava mea uma i le soifua faakerisiano. A tatou vaavaai ai i isi foi taimi i susuga i faafeagaiga tatou te lauga o le tagata i le Alii o le tagata e manuia. Ae a tatou vaai i le mea lea e tupu ia Paulo, e ese le definition o le manuia. O lea e feagai ma puapuaga, e feagai ma faafitauli, ia ae le taitai foi ai Paulo. So, e manaia le tatou faasoa i le vaega lea. E ui lava e le o le vaega lea, e le o i totonu o le Tusi o Roma, pei o events ia lea e surround ai ia le Tusi o Roma lea tatou te talanoa i ai. Ae o se aoaoga tele lava lena mo tatou. Ia, lea la tatou oo atu loa la i le faaaogaina o gagana o lo o i totonu o le Tusi o Roma, i le faaaogaina e Paulo o upu ia e faa pe address ai po o faaigoa ai tagata o le Ekalesia i Roma. La tatou, lea ua toe, toe, toe foi mai tatou lesona i le mea lea sa tatou amata ai. Tatou amata mai i le vivii e Paulo ma faafetaia tagata, ia lea la ua tatou toe omai i le faaaogaina e Paulo o nisi o upu na e faamatala ai le Ekalesia i Roma. Ia, a o lea ua maea vaega faavae o le tatou lesona. Fuaiupu e 7 na e i ai ia nai upu na taua lava, faamolemole lava se i tatou faitau faatasi fuaiupu e 7 o le mataupu muamua o le Tusi o Roma. Se i ta faitau ia. O lau tusi lenei ia te outou uma lava o i Roma, o e ua alofaina e le Atua, o e ua valaauina e fai ma tagata paia, ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. E pei o le upu lena e faamamafa mai i ina, lea ua faaigoa nei la e Paulo le Ekalesia i Roma, o e ua valaauina e fai ma tagata paia. O le a sa oulua sailiili atu ai i lena vaega o le tatou lesona? O le faaigoaina lea o le, o le suafa lea na faaigoa ai e Paulo le au, le au uso i Roma. O tagata paia. Ia, o lona uiga o tagata e, e le gata e tonu le amio, ae sao foi le, le savali. Ia, ona faaigoa ai lea e Paulo, o tagata e paia, o e ua alofaina e le Atua. Ae ala ona alofaina e le Atua, ona e tonu ma sao le soifuaga Soifuaga lea e ola ai. Na e ola ai. Ia, ou te iloa a apply mai foi laitiiti ia tatou i lenei taimi. E moni lava lea tatou te soifua i le olaga e tele luitau, ae tatou taumafai lava ia soifua i le olaga foi lea e kākā mai i le moa o le ala, a, kākā mai i le, i le, i le faaleagaga ma alofa ma soifua i le olaga e tusa ma le finagalo o le Atua. Mautinoa e alofagia tatou e le e le Atua. Pei o le mea lea e fai mai ai Paulo, o lau tusi lenei i e ua alofaina e le Atua, o tagata paia o i Roma. A. Ia, o le faasoa lena e. Malo, faafetai. Lau susuga Fine, i se isi. So se taimi e valaau ai le Atua i le tagata, i lana valaau, ua tau tagata na o tagata paia. O lea foi la e ave mautinoa e Paulo ia lana tala i le Ekalesia, o tagata uma ia ua valaau ai le Atua i Roma, o le valaau a le Atua e le o se valaau a se isi. Ua avea ai latou ma tagata paia, a o le mea sili ona taua, e mafua ona valaau i le Atua ona ua ua alofa i ai le Alii. Leaga o le alofa tunoa lea o le Atua ua alofa i tagata ia, ua paia ai tagata ia. E leai lava ma se isi ua, ua pe a tatou vaavaai i le siosiomaga o le paia o le tagata, ua tuuese faapitoa e le Atua. O lona uiga o le vaavaai a Paulo, o outou Roma, o outou tagata lotu, o outou o tagata faapitoa ua tuuese faapitoaina outou e le Atua, ua set aside e le Atua tagata. E pei o le uiga lena o le upu. Leaga o outou lea ua alofa i ai le Atua, ona o le lelei o a outou O le soifuaga ma lo outou talia o le valaau a le Alii. E leai lava la se tagata e valaau i le Alii. Ia, ae le paia so o se tagata ua to loa e le Alii, o le tagata paia. E pei foi la, pei o tatou. O le isi taimi e te le o manatu ai o oe o le tagata o ua valaau i le Alii. Ae iloa na lou valaau le Alii ia te oe, ua faapaia oe e le Alii. E le o se mea lena a le tagata e fai. Na o nisi taimi e paia, e fai e le tagata ia lana paia. Ae le i valaau i le Alii. A o le mea lena e fai e le Atua, o le tago o le Atua e faapaia le na ia valaauina ma tuuese faapitoa. Amen. O lea tou te vaavaai i le amataga o le Tusi o Roma. Ma e peiseai e foliga mai pei ona ou taua, pei o le mea lena e taua ai lou malamalama i le Tusitala. O Paulo, o le tagata na aoga faa-Farisaio, tagata na faaali faapitoa ia Iesu i se aoaoga faapitoa. Paulo la i lau vaai i ai i le mea lenei, ma le mea lena ou te iloa pei e faafaigata ai le tusi lenei, he's very strategic, a. O le tagata foi lele e i ai le aikia ma le ma le malamalamaaga e tusi ai, e le i soona tuua lava e Paulo le upu lea i i i tagata nei. Manatua oe, o le tatou taua, o le issue o le issue i le va o ai? O tagata Iutaia ma tagata o nuu ese, pei foi o le tusi o Kalatia. A, o le tali, aua o le mea la lea o atu le au, le aupulu lea e tau faasese lea fai mai Kalatia. So o se isi lava liua faakerisiano e tatau ona Pekomeiga ma fai ai isi mea faaiukai. A lea la ua address e Paulo i tagata uma lea i Roma. Vaai, o outou tagata paia. Pe te Iutaia, pe e te nuu ese, aua o lea e tau lava e tama nai tagata nuu ese ia, e pei lava o ni tagata foi second class, a. Ae fai mai Paulo, o outou o, so he's very strategic i le auala e faaaoga ai upu, a. Aua e tatou te suesuea loa la i le mataupu 1, 2, 3, Tatou vaai loa la i ua tatala mai e le tamaloa le uiga o upu ia ma mafuaaga ala ai ona togi mai ia upu ia i le amataga o lana tusi. So, le uiga o le upu tagata paia, ia e le na o, e le na o outou alii Iutaia. E le na o outou foi alii Pasifika alii tagata paia. E i ai foi tagata paia o le Atua, as long as tatou te talia Iesu i lona alofa tunoa ma le faatuatua, e le, e le tautaua tatou i tagata paia pe a faapea, pe a faapea i ni mea faapitoa tatou te faia. No, we are accepted by God through grace. Valaau a le Alii. Lelei. Ok, la le la tatou agai atu i le faaiuga o le tatou lesona. Lea la o tatou toe, tusa le tatou amata mai mau autu, a lea la tatou toe faaiu mau autu. Faamolemole lava. I le au talitonu, tagata i totonu i Roma, a, se tatou toe faitau lava le tatou mau autu faamolemole, ia ma faaiu ma avatu loa le avanoa mo ni lua saunoaga faapitoa faamolemole. Pe i ai nisi vaega e te lua toe fia faaopoopo ai atili i le tatou lesona. O le mau autu lena i le fuaiupu e 8, a, e soo mai ma le fuaiupu e 7 lea na tatou faitauina. Tau faitau faatasi ia, e muamua ona ou faafetai atu i lou Atua iā Iesu Keriso, ona o outou uma, ina ua taua lo outou faatuatua i le lalolagi uma lava. Ia, o lea ua tatou toe foi mai lava i vaega lea, a tatou toe vaai ai la i le vaega lea taimi faavae ai le Ekalesia, ia ma le galuega tagata o le Ekalesia i Roma. O le a se lua faaopoopo i le vaega lea? Pe i ai foi nisi vaega taua o le lesona e le o maua atu i tatou fesili, ia mafai ona lua faaopoopo mai ai ni lua lava vaega taua i le lua suesue ma le sailiga faamolemole. E tolu mea ia e tau mai na mafua ai ona manatu Paulo e faafetai ai i le Atua ona o le olaga ma le soifuaga o tagata Roma. Muamua fai mai o tagata e i ai le mea lea o le lelei, tagata e tumu i le lelei. O lona uiga e alofa i lona uso a tagata, ia, e iloa tausi le va fealoaloai, e ava ma faaaloalo, e tufa atu ona mea i isi ona uso a tagata. Mea fai mai Paulo, faafetai atu ai i le Atua i lo outou lelei. E le gata i le aiga o le Atua, a o tagata la e siosiomia ia le au uso i Roma. E ui lava o lea e le i oo atu la. A ua ave mai tala. Ave mai tala. Amen. Ia lona lua fai mai, e le gata i lena, ae tumu le atamai. E mafai ona taua ka ita o le tagata e mulimuli i le Alii, a o ka mea fai e loa ai ka te faaoleolea. Ae tau mai mai filled with knowledge. Lona uiga o tagata i Roma, o tagata e latou te iloa lelei lava le le mea e savali ai ma le olaga e tatau ona soifua ai. Le isi la lena mafuaaga na ala ai ona faafetai atu ia Roma i le Atua ona o tagata ia, e le gata latou te e lelei, ae latou te iloa, e le latou te le talia mea o le a le aualii ia la o toe avatu e pepe mei, o tagata e atamamai, ma le mea mulimuli, mea o tagata e mafai ona latou faamafanafana atu i uso a tagata i pe a oo mai mafatiaga. A mafuaaga la na, lea na ala ai ona matua fiafia tele po ma faafetai atu i le Atua ona o tagata nei, e ui lava e le i oo i ai, leai se faifeau pei ona e saunoa, a o tagata e lelei, tagata e atamamai, ma o tagata e iloa faamafanafana le isi i le isi. Amen. Amen. Toe faasoa atu lena. Pastor, pei o le, pei o le mea lena e manaia i tatou malamalamaaga, i malamalamaaga faavae o le, o le tusi, ma lona siosiomaga. Aua pei sa i ai le, le isi vaega lea na fai mai i le, le amataga o le lesona nei, a, a tatou suesuea le tusi o Roma, ia tatou iloa ua tatou i ai i eleele sa. O le, o le isi mea, e tatau ona tatou o i totonu o le tusi. A, put ourselves in there. Ona malamalama ai lea, pei la, lea la ua toe manaia tele le aumaiga e, e le susuga Pastor Tui i le tulaga lea, o amio o tagata. Ae, pe afai la e tatou toe o i traditions, o le tu, o le Ekalesia na faavae e tagata lotu. A lea? Ia, o le mea la, o le, e leai na ou fai lau tala, ona o, o Roma, o le laumua lea o le Malo, o lea e pulea le lalolagi. O lona uiga la, afai o tagata lolotu e nonofo i Roma, o le tele o tagata ia e le te te nofo i Roma. O le tagata e faigaluega i le Malo, o le tagata e fai pisinisi. Lona uiga, you're talking about the elite group of Christians. O tagata e aoaoina lelei lea e nonofo i, pei o tagata la e nofo i DC, Amerika i taimi nei, tagata o le Malo. Lona uiga e le tagata ua faatomua. Ae o le mea sili ona lelei i tagata nei, o tagata ua talia le tala lelei ma ola ai. A, ese la le manaia o le o tagata tonu ia i i. Pei ona otooto mai e susuga i le faafeagaiga ia ituaiga olaga la e ola ai. Ese le manaia mo le tagata e atamai ae toe talia le Alii. Amen. Ah, it's perfect. Perfect character and a perfect reflection of the goodness of God ma le reality o le gospel. Lea la ou te iloa e le teitei la nene'e ai Paulo i tagata nei. Aua o tagata e le tau faatogua se i tulou a. Na o le talia le upu, fai ma le mea la fai mai le Afioga a le Atua, tusa lava pe le isi faifeau. Lea ua ou faalogo, fai loa le upu. Ese le manaia, a. Lau Susuga Vine, i sau faasoa vaega lea. La avatu avanoa ne fai mai ni loa saunoaga faaiu, ia. Na saunoa mai lau Susuga Pastor Tui se tatou saunoaga faaiu ma saunoa mai ma le tatou tala faaiu. O au lea ou te vaavaai i le upu lea aposetolo. Pe a faatusatusa i soo aua e le o soo uma i laka matau e o ni aposetolo. Leaga e i ai tagata aua o le aposetolo o mea o tagata e aoaoina lelei ona auina atu loa lea e fai le galuega. I lau foi la matau i le aposetolo lenei o Paulo pei ona e saunoa i le amataga, na lelei na na aoaoina lelei lona mafaufau o le tagata atamai ma le poto. O le mea foi la lea e ala ai ona mausali le faiga o lana lana galuega, e le gata o le valaau a le Atua e valaau ai, a o le tagata e lava le aoaoina o le o le mafaufau ma lelei lona mafaufau. O mea foi na te faia, o mea lelei. E le o se tagata foi lea, o isi, o isi la tagata e pei e foliga mai i lou mafaufau, o isi tagata e lelei le aoaoina o mafaufau, ae le iloa faaaoga lelei. E ese lava le iloa le lelei o aoaoina. O le liua. Ae le, ia, le, le, le. E pei o le faavaeaga o le mea, o le le liua. O le liulo, ae le liua, e le o loa faaaoga lelei lona mafaufau. Ia, ae o Paulo la, o le mea foi la lea a ave ai lana tusi, na te iloa lelei lava le level o tagata e faaaoga ai lea tala ma lea tala ma le, aua pei la ona outou silafia, o upu e tolu lea e faaaogaina e Paulo, o outou ua valaauina e le Alii, lua, o outou ua alofa i ai le Atua alofagia, tolu, o outou o tagata paia. O le mea, o le isi lea mea na faafetai ai Paulo, e le gata e faafetai i tagata ia, ae sili ai ona faafetai i le alofa tunoa o le Atua. Faapitoa le valaauina, alofagia e le Atua, ae tau e le Atua o tagata paia. O ai tagata, tusa pe te atamai a le valaauina oe e le Atua, e le taua oe o se tagata paia. Ae pule lava oe i au mea e fai, ma au galuega e fai, e te le paia. A o le taimi e te accept ina ai le valaau ma le call a le Atua, ma iloa lea o le Atua oe lea o le tagata paia a le Amen. E foi la lenei, lea ua tuusao lava le feau a Paulo, tatou foi lea e ola le soifuaga lenei, e eseese o tatou valaauina. O le isi pei foi la ona i ai le Ekalesia i Roma pei ona tatou talanoa, eseese uma lava tagata ia i totonu, ese a latou meaalofa. A o le isi lava tagata afai o lana meaalofa o le faasoa, ua lava lea. A o le isi tagata afai o lana meaalofa le pese ua aumai e le Atua, pese! A o la e faaaoga tatau. O le mea sili ona taua, ia faaaoga tatau le meaalofa. Faaaoga tatau le meaalofa na aumai e le. Malo, faafetai. Faafetai mo le faasoa. Ia, saunoa ia lau susuga Pastor mo se faamalosiga foi mo le tatou faafofoga ma saunoaga faaiu ia ona tatou omai lea se tatou tatalo. Iloa e, o lenei lesona ua aumai tonu ai i le taimi o lea ua matua manaomia ai lava le faamalosi mai, aemaise o le manaoga lea ina ia tatala laitiiti le le Ekalesia. Ua silafia o le moomooga o le tagata lea o Paulo e pei ona tau mai e le Tusi Paia ma le lesona i le taeao nei. E ave le talalelei i mea e le i E le i oo i ai. E le i oo i ai le a. O lona uiga, e le popole Paulo pe fia ni ni tagata, ae a i ai loa le se se aofaiga o ni nai tagata e mafai ona talia Iesu i lea mea, amata loa la le Ekalesia, ia ona se i oo lava lea ina tupu tupu ma tele i latou e talia la. Te iloa le mea lea ua tatau ona fai e le Ekalesia i le taimi lenei. E ua tatau ona tatou tatala laitiiti le Ekalesia, aua a tatala faitotoa, e i ai lou talitonuga, o isi tagata la e le i mafai ona o i le mamao, ae a latalata atu le Ekalesia i autafa o latou aiga, e mafai ona ona omai. Ia, faafetai i le lesona lea ua aumai e Paulo mo tatou. Ia, e le gata la i lena, ae o le manaoga sili lava lea e tau mai i i, o le soifuaga paia. Soifuaga paia, amen. O le soifuaga paia. Aua e mafai ona tosina mai tagata, ia, pe a silasila mai i le soifuaga ma le olaga, ia, e faapaiaina ma e soifua ai Iesu, i ata mea fai, o ata taga, o lata tu ma lata savali. Ia, ona tosina mai, e le tau lauga. A vaai mai tagata o la e soifua ma ola ai i le, i le, i le soifuaga lea o le paia ma le olaga e moni le alofa i le Atua. Ia, ona liua mai lea o tagata, tapena faatasi ai tatou i totonu o lana Ekalesia mo le lagi ma le ola e faavavau. Amen. Ia, faafetai. Faafetai, faafetai mo le faasoa. Ou te iloa e mafai ona ou faaiu atu i nai upu ia faamolemole lava. A. I le 500 tausaga talu ai, e pei ona ou taua i le amataga o le tatou lesona, sa amata e le tagata lenei o Martin Luteru i le Toefuataina. Na mafua mai, ina ua tu le tagata i luga e fai lana faamatalaga lana molimau i le, i le, le fono lea sa faia, lea sa tuuaia ai le tagata i ana aoaoga nei sa ua nofo ma fai. Ae sa faapea ai lana faamatalaga, E le mafai ona ou tautala i se mea e le o fai mai lou mafaufau, e le o fetaui ma lou mafaufau, e tusa ma le aoaoga a le Tusi Paia. O le silafia outou i le taimi lenei i le tele o tagata kerisiano. E tiga ona iloa e le isi tagata kerisiano e sese le mea la e talitonu, la e aoao mai. A, e le, e le faamaonia e le Tusi Paia. A la e fai lava solo. O le tusi lenei o Roma, o le tusi lenei na toe amata i fuataina. A, lea ua 500 tausaga talu le taimi o le Reformation na. Ma ou te iloa le lui tele lava mo tatou ia e faafogafoga mai mo le kuata atoa lenei. A o suesue tusi nei o Roma, ia mafaufau lelei tatou tagata kerisiano, o Ioane Uesele, o Martini Lutero, o muaau o le o le Reformer, Reformation lea na i ai, a, na o ese mai mai le Ekalesia Katoliko. Na matua tuu atoa i ai lo latou malosi o le ola, tusa pea e maumau ai le ola, e pei lava o Paulo. Tagata faapea le manaomia e le Atua, ou te iloa lau susuga Vili pele saunoa tagata paia. Saunoa foi le susuga a le faafeagaiga atu i le tulaga e naunau e tatau ona tupu le galuega. Ae i lou ia talitonuga, e tatau ona amata mai lou talia muamua o le Afioga a le Atua, e pei lava ona fai mai le Afioga a le Atua, aua ne i e alu i taina a le isi tagata. E le o mea la e fai mai ai le tagata lea, le taitai po o le faifeau po o ai lava i le Ekalesia na e te nofo ai. E le o mea na. A e aoao, a aoao e le Afioga a le Atua, e tusa ma le mea la e fai mai le Afioga a le Atua. Fai mai tamaloa Martin Luther, I don't want to believe in something that's against my conscience and the word of God. O le faatuatuaga kerisiano lea na tatou talia mai le Reformation. E i ai le upu foi la lea o le sola scriptura, a, sola scriptura, o le uiga, na o le Tusi Paia, na o le Tusi Paia lava. Aua o le lui la lea mo le au faafofoga, a tatou fia avea i tatou ma kerisiano faamaoni ma moni i luma o le Atua, tau lava o le Tusi Paia ae le o manatu o le tagata ma filosofia i tagata. Ah. Ou te iloa le feau lena lea e toe aumai i le 500 tausaga lea o le Reformation ma le toe fuataina, ina ia toe fafagu ai tatou i aoaoga moni a le Tusi Paia o lo o i ai i le Ekalesia, le Tusi i le Ekalesia i Roma, po o le Tusi a Paulo. Faamanuia mai le Atua lau Susuga Pastor pe mafai ona e saunoa mai se tatou tatalo faamanuia o i latou uma o lo o faafogafoga mai mo mai. Faafetai. Tatou tatalo. Matou faafetai atu le Atua i le avanoa ua e tatala matou te toe faafofoga ma faalogo a e fetalai ma aoao i o latou finagalo aemaise o matou faamoemoe. Ia avea i matou le Atua o ni e soifua i le olaga paia, ia ma mulimuli atu i lou finagalo, ona alofagia lea o i matou, ia ma tosina mai nisi tagata se tele i lau Ekalesia ma le faaolataga. Talo mo au faamanuiaga le Atua, i luga o lenei Matagaluega le Atua faamolemole, faamanuia i lau auauna taitai ma le aufaigaluega. Luga o lau Atunuu Amerika Samoa le Atua lou filemu ma lou manuia i le aso, tautai i a matou polokalame fai le Atua e iu ai i lou manuia ma le filemu. O le matou tatalo lea, manatua i matou le Atua i lou malo i se taimi e te afio mai ai, faamolemole le Atua, aveina atu i matou i Ierusalema fou e tapenaina mo i matou. O la matou tatalo lea le Atua, talia i matou i lenei taeao, o lou Suafa Iesu. Amene. Ia, e faafetai atu Samoa, ia aemaise tatou paaga i lo outou faafogafoga mai mo mai lenei faasoa. Pe afai e i ai se upu ua sala i la matou faasoa, ia, o le tatalo auauna a le Atua, ia fale i le fale o le Atua, ae faamagalo ia auauna i lenei faasoa. Ae i ai le agaga maualuga, ia, ua faamanuiaina i tatou uma lava i lenei faasoa. Ma e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Susuga Pastor Tui Tuliatu, Susuga ia Pastor Vine Sefo, ia, mo le tatou faasoa foi i lenei itula. Faamanuia le Atua ia lau Susuga, e auauna a le Atua i oulua faiva o lo o oulua pale feagai ai i Ekalesia, ia, aemaise oulua faiva ma tiute masani e tusa o le valaauina a le Atua. Ia, mo se fesili, po o se tulaga foi e te fia faaopoopo mai ai i le tatou lesona, o le tatou numera e le i suia lava, o le 699 4338, 699 4338, e te valaau mai ai, ia, pe a fai ai se mea e te finagalo i ai. Ae mo le taimi nei, faamanuia tele le Atua ma faasoifuaina.